How una dey? My name na Ijeoma. Na me be that girl wey dey talk about book for Pidgin for Ibagos NG. And today book na one of my padi, my padi for life wey dey call Tolu Akinyemi write am. Shey una dey see am? Inferno of Silence na like a collection of short stories wey he write. He don send me this book since like February. Tolu, no vex o, you understand? My head full and so many things just dey happen. So no be say I forget, but I say make I do am now. And I know some dey wonder say I talk say I no dey do Nigerian book, but this one na my padi o, una leave. Tolu and me, our story no be today. No be just my client him be, but na person wey, how they use talk am for English, na good people. So this im collection of stories, they get like six story wey dey inside here. So I go try not to talk everything because they don too accuse me sometimes if I like book too much, I no dey know how to hold myself. I must talk everything, pra, comot for mouth. So I go try shame some of those people. Tell una say no be everything I go dey talk for inside review. Anyways, as I talk, okay, na seven stories. One of them na Black Lives Matter. The other one na In the Trap of Seers. The third one na Everybody Don Kulu Mental. You don do. Una buy the book, una go see the other stories wey I dey talk about. Now, in no random order, I go talk about the themes. The theme na wetin each of those story don teach me. When you buy the book, if you read am, understand, oh, when IJ dey talk about mental health, na here im dey go. Oh, when you dey talk about rape, na here im dey go. The first one na wetin we don too talk about am, make e come be as if maybe, oh, everybody dey talk about am. E be like wetin dey reign. No, na something wey dey happen to some people as we dey speak right now. E dey happen to somebody now, now, now. And wetin I understand from Naija people say, no be say dem no know wetin dem need to do or dem don't understand, but I think say fear, make e no be say, oh, in quotes, na my papa or na my mama or na my brother or na my sister dey kolo. No. Mental health be say you know as your head dey be you. If you need help as you dey watch this video, you get issues, no forget to wait, look out for help. Dem dey social media. The most popular people wey for Nigeria, if you no know anybody mentally aware, you know, Nigeria Initiative na an organization wey dey talk about mental health for we country, and they don dey help so many people. Na just one phone call, you don set, somebody wey attend to you go just call you. So e no be like before wey you need to go hospital, and hospital go come write referral letter for you, make you go see psychologist. Maybe by the next time you come, nurse go come dey look you eye like, ah, wetin dey do this one? Yeah, na because you no get. But no, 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 nobody go get time to dey look your face or to dey judge you. But mental health na something wey dey very important, wey I feel say people no dey too talk about, because I feel like say if you talk am, ah, this person dey craze. Like the one video wey I talk say I go therapy because somebody bin touch me when I be pikin. Ah, why you go talk that kind thing for internet? Ijeoma, man no go wan toast you. Yeah, yeah, yeah. E better say I talk am, but at least I dey help somebody wey dey watch this video, than I keep quiet, dey do say, no, I want to package, you know, you no wan do wetin you go do, and at the end of the day, you no wan do wetin you go do at the end of the day. No vex, I wan drink water sharp sharp. You go come be as if e dey affect your brand. Nobody care about this brand thing at the end of the day, because if you no well, you no go fit wetin, give your best. Na im make all that time wey I dey say, I go say, oh, I don tire, I no wan talk about book for Pidgin review, I wan go rest. Wetin you dey do? No be just to put phone, abi put camera record. Yes o, e dey simple like that, but you go need to read the book, understand wetin the book dey talk about before you go even fit do am. But sometimes, if you feel like say your mental health no dey 100%, my people, no owe anybody anything. Look for person wey go fit help you. Meet the person. Una dey hear me so? Na one of the story wey he talk about, wey be as if because the person open mouth, you go tell somebody say, see wetin I need, you know, to dey alright. You know as Nigerians, we dey very, God forgive me, we dey do like people wey no dey get sense sometimes. We come start to dey laugh the character. But I no go tell una the story. I dey hold myself so that I no go expose everything. The second one na this one wey dey always happen, wey I no blame people, because even me wey be lawyer, beforehand, you know, you go expect say by now we go don review our laws wey dey talk about rape to include say dem fit rape man. But some of us wey dey very, very myopic, I no wan use the word stupid. You go tell somebody say dem rape man, you dey look here, ah, dem no dey rape man, no. Yeah, na only woman dem dey rape. Yes, because if you look am for the law, the law talk say na when person penetrate something, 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 na im be the way wey go define rape. And who dey dey penetrate something, something, something? Una understand wetin I mean? I no wan talk too much before Instagram or whoever platform dey look this thing go take am down. But una know the levels wetin I dey talk. Na im be wetin he tackle for one of the stories, say, oh, dem no dey rape man, blah, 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 blah. And e don dey so annoying, because now, even when e happen to you as a man, maybe woman harass you, you don tell the woman say you no wan do or something, they go come dey look you like say, oh, wetin dey do this one? They go come plan do some kind things to you wey you know say dey make you uncomfortable, but because they don carry this nonsense thing dey put for people head say, oh, they no dey rape man, they go come make you quiet. So if you dey watch this video, e don ever happen to you, whether the person na house help o, your sister o, your brother o, your mama o, your papa, e go shock una the kind things, kind story wey person dey hear every day for Metro News. Open mouth talk, no care wetin anybody dey talk about, whether, oh, you be man, you no suppose talk that kind thing. Na your body e happen to, e no suppose happen to you. The same way wey I dey always vex when I dey talk about rape against women, na so I dey always vex. If you be woman dey do this rubbish to a brother or somebody wey you dey say make you take care of the person, if I swear for you, e go catch you. Man just dey lick you, dey tell you. But na wetin the story talk, and e pain me because I don dey plan say, ah, I wan read story wey go talk about this thing wey be as if, ah, every time if man wan talk, dem go tell them to shut up. No tell man to shut up. Make man dey comfortable enough to open mouth tell you say a girl rape me. Before you open your foolish mouth dey laugh, e no dey funny. The same way you no go laugh if dem rape woman, you no suppose laugh when man tell you say dem rape am. You understand? Then the last one, I just wan talk about am briefly. You see this thing wey dey talk, dem no dey beat man, use domestic violence. The same way e dey happen to woman, e dey happen to man. Una dey hear me so? E dey cut across everybody. Some una no dey think say when I just hear domestic violence, na only man dey beat woman. I know story. This one don, e close reach my house, of woman wey dey beat im husband, of woman wey dey emotionally abuse the husband to the point wey be as if the person don turn eye. This same person na Urhobo when he marry this woman. Una dey hear me? Now we dey find the man inside Baba Riga. That is for body o. We no wan even talk about how im head. I know say im brain go don finish patapata, but im dey stay for the marriage because im dey look am say, oh, I love the woman. Everybody get their own choices to make. I no go force you to leave the marriage. If you wan stay, say, okay o, make I help my wife, no problem. But e no mean say you no get a right to come out talk say you need help, and people go help you. But I know say wetin we get, the issue wey we get for we country be say we dem dey used to this thing of only woman dey talk say dem rape dem, only woman dey talk say man dey beat dem. Na im make e come be as if we come dey tell man to shut up with them. Shut up! How woman go fit beat you? Woman beat you, you sef you sit down dey look. Sometimes we the story no dey dey clear wey in such a way we go understand say the man just sit down dey look why woman beat am or emotionally abuse am or something. But abeg, if man or woman tell you say dem rape dem or dey abuse dem, especially if na from partner wey im marry or im dey friend, I tell God, my people, una no dey laugh this kind person. Una no dey use this kind thing dey joke. I take God dey beg una, abeg, no be joke. I no dey smile dey talk this thing. Abeg, as a society, make we try our best to dey encourage people to come out to talk wetin dey happen to them, especially men. But till I come una way another time, abeg, make una dey well o. This corona still dey we country. If you never take vaccine, go take am. I dey talk to myself. But till I come una way next time, make una dey well o.